Folo fatu Samoa ilo malei fua mai le nei asfou ala fai mai langi mama soi fua manuia mai ole atato tapua i le atua fauta o le leo ia Israelu ele tuli mo ia ele mo lava o le li o lo leo ia o le li o lo paulo le ai lo tuta mtau e leo ele ali ia te oi mea leanga o malava e leo mai o ia i lo wanganga e leo le ali i lo urufafo ma lo urufale e a mata mai nei lava a e o i le whava vau se i o tātou talo mo le nganga pa ia tātou wifo ma talo ia e whawhangu mai a nganga sae a fio maia e te no fotupu yo mantou loto ma nganga Tapuaiga taito tasi ina nei o mantou le fa maoni pe fa tamala e tu ina atu le vi inga sili o lo suafu ma futa maia le Tapuaiga lo watu no o malau e kalesia ia i watu mea uma mantou te whaia e mawalunga i le vi inga o la wa fio le atua e fa vau o la mantou o lenga le ala ia Yesu Kiriso lo mantou o li faola. Amen. O le faitauina o le tuspaia, tusfilifili o le nei aso o mau mai le whenga ing fou, e vangalia ma reko o lona mta upo e sifuru ma le lua, le au faitauina le fai upo e toru sifuru ma le lima, e whaanganta i le fasfuru. E talai mai o le atua, e ala iana fionga pa ia. Wa o Yesu le manu, ona fitalai atu le o ia. Pe fea ona fai mai o le autusi opu, o le Kiriso o le atali ia o tavita. Wa o fai mai tavita lava, a o iai o ia i le nganga pa ia. Ua fetalai mai le ali i lo wali. Ia e nofo i lo i tūtau mtau, se ia o whaia e ua ita mai ante oe ma me tū ai o wai. O le nei, ua ta ua o ia e tā vita lava, o le ali. Pe whape fea o nā vea o ia mo nā tali. Ua whalongo foi ma le fia le moto o tanganta e toa tele i a te ia. Pe talai atu foi o ia i a te ila tau i lana o atu. I o tau le autusi upu. O e ua fia eva ma ofu tātapu vai, ma i alo whaina i la tau i malai. Ua fia ma o foi ono fua sili i sunako, ma mea sili e ta oto ai i whainga ai. Ua lātou wha uma Fale a whine uoti a lātou tane, ma wha leva le talo e whai mau fiufi, e ātili ai ona wha salaina o i lātou. Wha manu e maile atua e ala i le whaitauina o nā fionga pa ia, ia tū mau ia te ia le vi inga e whaamavau. O le launga i le suafu mamalo o le atua le tamaa, e alo ma le nganga pa ia. Amen. O mauana matua o se mawhauwhaunga wha le nganga, e wangaria ma rekolo na tā upo sifuru ma le lua, a se vaenga o le wha upo e toru sifuru ma le vanu i wha sifuru. Fitalai atu foi o ia i a te i la tau, ia o tau i la utusi upu, o e ua fia eva ma ofu tātapu wai, ma ia alo whaina i la tau i malai. Ua fia maua foi ono fua sili i sunako, ma mea sili e ta oto ai i whainga ai. Ua lātou wha uma Fale a whiwhine uoti a lātou tane, ma wha leva le te talo e whai mau fiufi, e ātili ai ona whaasalaina o i lātou. O le au tūo ma whauwhaunga Fale a nganga o iai le whaasinonga le tuswhaita waso.
Whaatūlanga ina i le mea moni. Located in the truth. Whaatūlanga ina i le mea moni. E se ale whaatūlanga le tangata soifua. E se foi le whaatūlanga silisili e se le atua. O lo manino le leile a whaatūlanga inisio saunoanga Yesu. E wali ama rekol tau pois fulu le fau luas fulu walu tolu sutas. O lo feta lai ai. Ai pe tai e to tele o e ua mua mua a vea mamuli muli. O e ua muli muli fo ia vea mua mua. A se tasi le apa po inga Yesu ilo na uso e pe ona tau e luka. Wai mai e na uwhewhina wai le ala po aiso la tau e sili. Feta lai Yesu. O tuponu ese wari tai la tau. Ai le whapea o tau. Pe tai o le sili a te o tau. Ia veo ia pei o le au pito i titi. O le pulefo. Ia pei o le au auna ia. O le upu moni. E whape nā le wheliua inga e le atua o whainga. O lo masani e le o langa whale tangata. Ao se ata lea ua tali atua Yesu i le whawhi naunga o a ngai atu pea masui o le whanosilia i utaia. Ua mai mamanatu e le peti e le whaavai o le malo le atua. O staulanga ua whisilingia le pule a Yesu pe mai whea. Mo ia whaia i whaamalo longa ma o onga i tangata. O tonga fiti ma whauwhaunga leanga. Tau mawhai e whaatūlanga se se ai le mea moni e winga i le atua malona fina ngalo. Pei tai ua veia tau mawhainga se se a tusi upu. Se awa noa ua fua whaatūlanga le ai e Yesu le mea moni e tusa ma le tūla whono o lantou taulangia. Le ala ua iala pata ia le moto tangata i upu nei ua whai mamatua. I o tau le au tusi upu. O e ua fia eva ma ofu tātapu vai. Ma i alo whaina i lantou i malai. Ua fia ma ua foi ono fua sili sunak. Ma mea sili e ta oto ai i whainga ai. Nā tura ma Sani leo tangata whawhia mi o tonu. E nau i aloa ia i tūlanga sili o leo langa. Whape nātu si upo o tau mawhai. E whaali mai o lātou te unga. O i lātou lava e te tau o nāwe i eili wha mua mua. Ia whātūlanga whāpitoa ni o lātou no whuanga. I to tono su nako mamalai. Pe a poto i eitangata. Whape nā fo i pe a tā o toi whainga ai. Ia tu watua le whaalo ia te i lātou. O ni whainga ua sili le manatu whapito. O le anta whātusa lea, ua sau noa Yesu e whātatau. I tusi upu ua mana nao i aloa i o lātou tūlanga. Ai ma ua lalo i nei tina ua leini a lātou tane. O tangata ua whaasino sinomia i to tono le sosaiete. Manatu whātau wa i tusi upu. Wa fi mai sau noanga Yesu. Tusi upu a lātou i loa le me taon whaia e le whaia. Mo leo le sao le ilumo le atua. Sa tukai o tusi upu ma leo farisai o tangata whaari li avale. O le tu e sili o na ofai. O na ofai o ngata ma mai nei o le tūla whono i uteia. Lo lātou tiute, o le whātā waina. Ma le whautua ina o le whono sili tūlanga e mo o mia i le ami o tono o le tūla whono. Pa ngā lea ua tangia. Ua nao na sa ili o ni vaipa noa. E atili tau le leia i la tau le vātangata. Lapta inga Yesu. Ia whae tete ia i whainga whape nei. Ia lawana fe sili tai tai o le lotu i utaia. Tali malula wa Yesu. Aole nei. Whātoa asau noa Yesu i se sili mua mua. E wha sangala i lea ta mai o le autusi upu lea. Whai mai aia. Pe wha pe whea o na lantou whai mai. O le keriso le atali o tāwita. E o ai a tāwita na whatu ina le salamo e ona upu na ia si tia mai. Wha pe ana. Wheta lai mai lea li i lo oli. Ia Yesu lawa ia.
e whampe fea o na taua le Mesia na taulangia e tāwita o lona antali. Ai na wano fotupu le nganga pa ia le whaisalamo, e uia ina manato Iesu se ngā whawha au au lona ainga. A ua siri le Mesia na ilo se suri. O ia o le tupunga o mea uma o le whaasino manga na whetalaia Iesu le whaalinga. Na iloa Ioana i le moto pātamo. O a o Iesu. Na o wina antula wa ngelu e mōri mau ia mea ia kālesia. O a o le a ma le whanau a tāwita. O le whetua o pupula. O le a se tau mawhainga ta i lotu i utaia. So lātou a tamai e tau whaatūlanga i se isi whainga fau. Nea lawa o manino le whaau o le tala le lei. E le mawhai e le tangata, e le mawhai. O na ia whaatūlanga se le mea moni mai le atua. O au wala whaapio pio, ua tāwilia i le mea moni. O tāntou whea ngai mato whinga i tawha ese o lau soifua wala uina. O le mea mautinoa. Whaatūlanga lava i le atua ina sao maanto tōna le lei. Pe a whai fai ua filifilia o e maa. Tāntou te whai ma au auna le malo le atunu o a inga manitala le lei. Aua nei ngalo. O lo whaatūlanga mai e le atua le mea moni. O le tūlanga sao e tatau an tātou whaia. Tūsa mā tātou tautonga o le loto wha maoni. Ina nei o tātou milo se. Le mea sao. O na fōlinga i le ua le malosi le mea moni. Ai moni le mea malosi. O whainga e mā Sani o na pa ua i tātou le vai vainga o le manatu whapito ma le whailonga tangata. Samoa e. Ao tātou alo whaiwa li tautua mā Sani. O tiu te amata o le aso ma le nei wā yasu. Le ua whawhangu mai le whaau o tala le lei. Tātou alo ese ma le whaia o whainga whatusi upu. E tau i nā alo whangia i e tangata. Nā tūrua le angal nā le tau whasa moa o le teu ma Fale. E nā tia i le whatinonga o le mea moni. Tātou whaia le amio tonu. E pei ona whatūlanga mai e taiala o tātou ngā ruenga. Ia o se musumusunga lilo le nā le anganga pa ia o whai ma whisoa soani i a tātou au nanga. Se pe whatau waalo tā wala uina, lou tofi ma so tiute o tātou tua mga lue ai. Ma whai lava ona whiliwa ina i le atua whati e tia i tā ua i tūlanga siri o leo langa. Pe a whai la tātou te mua i whatūlanga. Le mea moni e pe ona whina ngalo i ai. E au ina manutua le au soi. Na whatūlanga lava i le atua lo nā tari pele. Whatasi mai e pango tatai lungo le sa tauro. La nami o tonu nā. Ma le mea moni mai le atua. Nā thio mai ai Iesu e ofolo na ola mo i tātou o tangatanga sala. Ma au mai ale whiau alofa. O i tātou o naoni au auna le au ngā. Ia whapea ona whaia o tātou tō whinga. E lawa ona ia whetalai. O nei o le ala o le pumoni ma le ola. E le sawa tu lava stasi li tama. E a le ui mai a tia. Ia manu ia tele whiau mga aluenga o le nei asu. O no Iesu. Amen. O le antantou pese i le atua i le pese lua sela uiva sifuru ma le vanu. Wa usu mai au mea le lei. Wa au mai mo le aso nei. Ia o talia ma whao ngā. Au mea alofa le tama. Lua sela uiva sifuru varu le pese.
O le a tātou whaalatalata I luma o le atua I a tātou tālu sanga, mani ta tālo whamanuia. Si o tātou wifo man tālo. Le atua mamanae, o le ou le mana I le li liu ma le malama lama e whamavau. Mo tala mai le langi le mamanu o la ufio, ua whailo fo I le vani mo nimo o ngā luenga sirisiri eseo au. Wa ala fai mai sa mo e tu ina atu le whaafitai I la ufio, e tu sa mau whaamanu ianga o le aso fau e fo ina mai mo I mātou. I le wale ngata I le ola o le malosi wa whaafau ina, o se āmatanga le leilea, mo fe au mga luenga o le nei aso ma le nei wā aso whaataritari mai. Whaafitai wa e whetalai mai mo I mātou e ala I la upu, sanga wha manatu a tiri le fe au le ola. E au ina mātou whaia o le mea moni wha pei o na e whina ngalo iai. Mātou whaafitai o na taitai inga mamana le ngang. Wha tupu mā losi ma au maia le wha moe moe le lei mo I mātou. Au mātou sa auni fe au le nei aso. Whaafitai e sili o mātou loto malawa. O le tongi ola na e whaia masaunia mo le tangata angasala. E ala ia Yesu Keriso le ali o le toi tū ma le ola. Le li elo mātou tua mi o tō nue, e whāma ulalo mātou loto I o uluma, mo mātou tau tino I mātou lava o tangata angasala. Ua mātou le whaia le whāma oni wa e whina ngalo iai. A wāua mātou fiufi mea uma o nolo mātou manatu whapito ma le whailonga tangata. A lofa mai le Tapuaiga alo o tunu ma le kalesia. E I lama pōna I uluma. O mātou se ma a leu teito tasi. Ia ui māngalo le toto Yesu Keriso lo mātou wali whaola. Liu liu alo mai au whonga alofa le ali ie. Tō ina au whamanu ianga e whaatonu tonu wholau ai li soifua ngā lulue o lo ua tunu. Ma ia o mātou I loa I o na mātou sāwa vali e whaatino le mea moni o e whina ngalo ia. Ia whamanu ia le atunu I lana tautua ma au unanga ma Sani. Au wale manuia ma le file mua o tangata lau teli. Ia sanga whauina pēr le ngā ruenga e kālesia Kirisiano. O lo nono manua wale atunu ina ia manuia. A vea fo ina I alo fisota inga ma whasala launga. Ia o atua ila utala le lei so se tafo Samoa maturi manu e fio le lalolanga. Ia anga le lei la o fio I e o whea ngai mamai o le tino I a inga mawhale mai. Lango maluina tau tonga ti ngā I lo lava au wha malolo. Ia o mātou te talo I e wha mawhanawhana I e o whanoa noa maloto mawhatia. Alo whangia na ia mātou whanau a onga I le nei aso I le usua I atu ma le toefo I mai a inga. Malutia pea Samoa I o awanga le lei. Ao I ai le whtarolo inga I tiute ma whaiva ma Sani o le nei aso se ia o ina po. O a mātou te talo ia ua ofo ina antu. Ta lia alo whamaia ia whaia ia I lo whina ai awa iso mātou whātau anau. Ao le manuia ma le file mo la o fio le atua le tama. Le alofa sisiri eso Yesu Keriso le li whao. O le māwhtanga whaiwhai pēa malo lava nganga pa ia tūmau mai o mātou lunga ma Samoa o. O nei māso umai o I le whāwawau e whāwawau lau. Amen.